A few. So hello guys, jotono no ani channel no haino hai kisa lamsok phiro. Hingke tini hingke tini aboni nongnai hingke norok paya sanai tongdi. Yang ang waisa phuru achar swnamani tini chai naigra nokho achar swnamani tipino bai tongmani ta hingke tabuk chai naigra nai. Thogo achar no hingke haiphano bosi tamo khai ang song khwrwk sakni bala kom sao. Hingke nono phunukha ang waisa achar swnamani. Hingke tamo songni bagwi dibani chamung tiyar khaisina hingke himdi nono phunuknai paisa nai. Hinkhe ang tabuk mui songna bagwi tiyar khlai tongo. Yang hinkhe ma muya bai swtwi chana bagwi, godok chana bagwi khagwi tubumani bo. Bo aswk thokni muirok chajakya hinkhe ba bo muya phai tongo tabuk godok khaisa godok nangna bagwi naitong. Bo bahai songnai hinkhe o mui no tiyar khaidi hinwi sajak hinkhe ang phaikha. Hinkhe bo yang swtwi rok khagwi tang muya phaina thangjak. Aswk hinkhe ang mui tiyar khainai tang bo phaidi hinwi songnai, godok mui songnai. Hinkhe phungni mai tang tang sajak hinkhe ekbar mui rok songdi bo chang chasini hinkhe paisa paithak nai tongdi. Hinkhe so yang tono phalai hinkhe hindi songnai hinkhe tam phalai hinkhe. Oh, tam phalai hinkhe. Tumari khini berma kham tama se. Koi, koi, koi. Oh, basmati. Purani. Purana. Purana. না, না, নতুন না, কালকে আনছি, আগরতলা থেকে। আচ্ছা। আমি basmati tongo, narwk sidi. চন্দন আছে, পুমা আছে। Ai putul, norok berma narwkya da? Narwkya da? Notun tam thungo tam bai sadi. Oni alu bai, ketu ya. Singki chwng tabuk mangso, tamo mangso. Mangso. Songna tiyar khaisinai ko. Iko na hai mangso. Mangso yabo swtwi se. Swtwi. Tahi nwng tam sanam yabo swtwi se. Swtwi. Tahi nwng tam sanam sai tongma tam sanai. Sai tong. बादाम मिलते हैं, बाय दासियो। मेरे दादा खा जाते हैं। O mangso utsa dokan ase, ni chwng tini o mangso no tiboni song chalai nai. Hai da? Chwng tini chwng no no da. Haise. Ma, di ko, tini cha mangso chwng rawi, bai bai phunuk sinai, ge. Ge no no. Te puasa. Te puasa se nong no phunuk nai da rai bai. Hai da putul. Ge. Te ade bu बादाम मिलते हैं। बादाम मिलते हैं। Hingke chwng tabuk mangso rasinai. Nokho mangso bwsa kacha kacha. Ma. Ralai nai. Wa, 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 hangde, wa. Hingke mangso rana rok bangsa rwngjakya. Bahai khe rana ko. Ayo ma, kusu rajak tik tamo. Mama school phone sana mo. Ma sai mani khana. Je bahan bahan sikla bini raina na yang ti dobon sri dobon khe bahan na hawi taya fru di boli sam. Rok nai si dong guys. Kha lai si dong dada. Jisu ang to lai ta. Nai ga namba. Bujak siya sa siya lag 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 ni hak ni ka. Ni mati ni. Sabak ni, sabak ni. Anda dada. Nasi kan sana saya. Bana mende he bagus. Bana he chak. O hingke yango chwng mosola ni bagwi ready khaikha, already no tomato gura khaipaikha, hingke yango school ni khechari tukhama, hingke ayang kisa mosodeng rok tongo, amno bo sanai o khusuk kamai, hingke yango mixer o hulma logi logi se current mora nangma se thang pai thango, hul se maliya, hingke yango togwi makun mutwi togwi yango mangso ni bagwi mosola mix khaiwi tabuk karwi ekbar songwi boksai rwsinai, hingke yango boksai tongkha chini mui rok, hingke Hingke guys rok, ayang ang mui doban sari doban song tongma se parcel se phai ri ro, kitak parcel nai thangwi thang. Parcel nai ri ro, bahai ang unboxing khai sonai, tabuk khai bahai nang sani ko unboxing khai sonai. Tabuk hingke ang thangwi tongo parcel naina. Parcel nai bagwi, ano swkang no swkang swkang nangwi tongo. Ang swkang bai boss book khai tongo. Ani parcel phai sok paikha, tabuk parcel nahanani bagwi parcel marino kwrwi thung ang. Hingke ang kwrwi pai bono tang saina lekha hinwi sai pai kok salai. Ang parcel tubui phaikha, yang parcel ang chwla se kwchwng tong se mwkhang chwla. Hingke chwng tang bono unboxing khaisinai. Hingke chwng tabuk khuluknai. Ya, khuluk khuluk male. Oh, blanket, ang Meesho ni blanket order rimani. Bahai khana rok, ano comments khe sadi. Nang naithok bai kha, ang pink color ni rima red color se phaio. Beno Meesho ni kisa manai. Aswk real phai patla. Kisa patla phaio. Beno mo hingke 435 rupees. Ang rate samani khana rok atiya mo hingke sadi. Hingke comment kok ni rok nai di. Bahai. Ang pink khe nukmani, hingke bo red. Norok bo order rimano, kwchangma season o. Yasing no, norok nai tongdi paisa. Ari bwswk kutung naigra. Onek kutung benefit man. Bo side onek kutung. Ang sama side komol. Sini pori bai kok. Sini o design kok joto no, joto nangmani ko. Unai kok jaba. Buka, ang bwswk kutung. Oh, matro 2% si ko. So hello guys, hingke tabuk hingke phungni mai chaliya, mai o khuisuka, tei kung phano ang sai manglak kha lengmani, yango niko mangso tei gudok mungsa, hingke chai sigra nangkuk. Ang mai chana swkang twi nang paikha tei nangma nanglak, ang swkang nang sibai aboni pore hingke se mai chabaini pore tei nang chai sigra bahai. Hingke so hello guys, mai chawi ok pungwi paikha. Hingke norok to ani tini vlog nugwi paikha na. Hingke norok naidi paiyasak. Hingke tini bagwi video aswk tini jotono no khabak.